Kusathe cwaka kwizitalato zakuKomani nanjengoko kulindeleke umngcelele ojolise ngakubemi bangaphandle abangenazimpepha-mvume. Ukanti ngumyinge ongama-90 ebuncinaneni wamashishini abemi bangaphandle avaliweyo ngexhala leziphumo zalo mngcelele kazwelonke. Phakathi kweendawo zoshishino ezivaliweyo ziquka iindawo zokucheba intloko, ezokoluka iinwele kunye nezo zithengisa ukutya zabemi bangaphandle. Kananjalo amanye amashishini kunye neendawo zikarhulumente ziqhuba njengesiqhelo nanjengoko urhulumente eye wakhupha isibhengezo sokuba olu suku lusuku lokusebenza njengesiqhelo. UZoleka Bunu, nophekela abasebenzi bezithuthi zikawonke-wonke kuKomani, uthe uyakubona ukunyamalala koosomashishini bangaphandle njengoko kubonakala bona kuphela ngolu suku. Ndithengisa apha, into endiyithengisayo apha ndithengisa inyama yangaphakathi, sithengisa nezatyiwa neentwanana zeekawusi, siyapheka nopheka. Umama njengoba namhlanje kukhona laa nto bekuthiwa nge-30 ingathi kuzawugxothwa abantu abemi bangaphandle. Ingaba mhlawumbi nje umntu osoloko elapha edolophini ebonayo mhlawumbi nabanye oosomashishini bangaphandle bakhona namhlanje abanye abantu? Aba bangaphandle abantu abezanga, aba balapha eSouth Africa khona abanye bemane befika. Aba bangaphandle bona bangenanga and baqale izolo ukungangeni. Ingaba ibhizinesi ngoku kwezi ntsuku ihamba kanjani nje inormal okanye? Ibhizinesi ihamba normal kwezi ntsuku njengesiqhelo sayo, because iqhela ungahambi ngolu hlobo. Andinawuthi ikhona into etshintshileyo okanye ikhona into engatshintshanga. Ubabe mhlawumbi ibizezaa ntsuku ziba bhizi gqithi. Ngoku eyethu ibhizinesi idla ngokuqala phaa ngoo-11-10 icace ke uba iya kweliphi icala. So ngokwangoku akukabikho nto, since nawubona uba kukho nto ndiyibekileyo apha etafileni, andikwazi ukuthi ke ngoku iyahamba okanye ayihambi. Ubuzo nje ogqibela, njengoosomashishini inoba kaloku nike nincokole bake bathethe nabo bangaphandle bakhalaze uba kodwa bayacinezeleka qaphela nje into yobana ii-barber shops azivulanga, zidla ngokuba zizoma naba bamnyama ezokucheba, then nezi ndawo zilungisisa iifowuni ezamaPakistani. Khange bake bakhalaze uba kodwa le nto lenye yabamoshela kwi-business wise ke ngoku? Akhange bathethe, ebekhona izolo khange bathethe. Bakhona naba-close kuthi khange bake bathethe bathi business wise kutheni na, khange bathethe. Bakhona ebebebekile izolo bathengisa, akho mntu uye wabagxotha okanye wathini, khange bathethe. Enkosi. Kwiindaba zeVukani Community Radio, kumAfrika Bhatyi, kuKomani.